bon uiˍ jaˇ mehˍ. A pi miˇ-oˬ, miˇ behˬ-oˬ, bawˇ hkuiꞈ le. Leh yawˇ awˬ chawˇ leh yawˇ awˬ viˉ ma shehˆ g'aˇ ceˇ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ geh hpeuꞈ a nyi le. Heꞈ le, oˬ htoˇ ve, a pi chaw mawˇ hpfuhˇ chi ma ma keu a laˇ law le. Oˬ, hk'a peu-eˬ 1500 baꞈ law mehˍ le a pi chaw mawˇ. A loˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ maˇ piˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ piˇ kaꞈ le chaw mawˇ yawˇ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ laˇ ve ceˇ. Maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le a pi yawˇ hkui sheh kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ bon te gaˇ ve ceˇ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve mawˬ leh naˉ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve ceˇ. Le yawˇ k'ai maˇ gaˬ nyi kaꞈ te laˬ ve ngaˬ yaꞈ puiˉ aˉ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh gaˬ ve le. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'ai jaw leh naˉ, hk'e te leh yawˇ aꞈ ca mawˬ daꞈ-oˬ le a loˬ. Ngaˬ nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, laꞈ sheh caˉ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi kaꞈ naˉ hteˇ k'oˆ k'o maˇ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ ve le awˬ hpfuhˇ chi ca shawˍ tehˆ maˇ g'a mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ shawˍ tehˆ maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o a pi yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ le a pi nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ law le pawˇ daꞈ leh taˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ le a loˬ. Nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hpfuhˇ ca teh maˇ g'a mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A pi miˇ-oˬ, miˇ behˬ-oˬ, bawˇ hkuiꞈ le. Leh yawˇ awˬ chawˇ leh yawˇ awˬ viˉ ma shehˆ g'aˇ ceˇ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ geh hpeuꞈ a nyi le. Heꞈ le, oˬ htoˇ ve, a pi chaw mawˇ hpfuhˇ chi ma ma keu a laˇ law le. Oˬ, hk'a peu-eˬ 1500 baꞈ law mehˍ le a pi chaw mawˇ. A loˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ maˇ piˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ piˇ kaꞈ le chaw mawˇ yawˇ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ laˇ ve ceˇ. Maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le a pi yawˇ hkui sheh kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ bon te gaˇ ve ceˇ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve mawˬ leh naˉ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve ceˇ. Le yawˇ k'ai maˇ gaˬ nyi kaꞈ te laˬ ve ngaˬ yaꞈ puiˉ aˉ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh gaˬ ve le. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'ai jaw leh naˉ, hk'e te leh yawˇ aꞈ ca mawˬ daꞈ-oˬ le a loˬ. Ngaˬ nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, laꞈ sheh caˉ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi kaꞈ naˉ hteˇ k'oˆ k'o maˇ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ ve le awˬ hpfuhˇ chi ca shawˍ tehˆ maˇ g'a mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ shawˍ tehˆ maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o a pi yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ le a pi nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ law le pawˇ daꞈ leh taˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ le a loˬ. Nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hpfuhˇ ca teh maˇ g'a mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ.